Nyiaj Huaj thiab yawg laus Kiam Tshwb thiab. Tej zaum yog tub lawm. Kuv hais li no, Ntom Pov yog tus cem tes phua ua niag plaj ntswg niag sai hlau tias tub sab noj nyiaj niag phim nyab na. Tus twg yog tus teb, tus twg tus keb ces mam hais rau los na. Tej pib puag thaum 2014 sawv daws yeej hnov tas lawm na. Tam sim no Muas yog, Tub Muas yog tus tawm xam puag thaum 2014 los txog hnub no na. Hmoob tus nom yuav los thaiv Nkauj Pov ces yog Tub Muas lawm na. Yog vim li cas kuv hais li no na? Yog yus niam yus txiv yuav tau hlub yuav tau tiv thaiv, yog yus tus nom tus tswv yuav tau tiv thaiv na. Es leej twg yog tus tiv thaiv Nom Pov na? Ua cas yawg Yeej thiab yawg Tshuas Pov mob ruam no ua cas tsam no nws mam los sawv los tiv thaiv na? Nws tsis yog lawm, yog hais tias Vam Tswb, Ntxoov Neej Tswb thiab Vam Txoov thiab lawv cov no tsis zoo siab rau neb no mas tej zaum yuav ntshai thiab. Ho yog tus Tshuas Pov thiab tus Yeej nkawd ces thiab lwm tus Hmoob Vaj ces peb muab ncaws tas mas hais tom qab xwb. Tub Muas no los tiv thaiv yus tus nom na, nej los tiv thaiv yus tus nom na, es ho txhaum twg twg na? Nais Phoo puas yog peb tus nom na? Yog Nais Phoo tsis yog Hmoob tus nom ces nej los tiv thaiv ces txhaum rau Nplog thiab, Nais Phoo tus nom yog Nplog tus ces nej mus tiv thaiv txhaum tias nej yog Hmoob 100 percent, Nais Phoo Nkauj Pov yog Hmoob 100 percent no. Neej Tswb thiab Vam Txoov lawv tsis tau hais ib lo lus dab tsi na, lawv na es tus Nom Pov no los cem na, npaum li ntawd na teb chaws yeej hnov thiab yeej paub tas lawm na. Nom Pov hniav lov tas, ntsej muag taw tas, Thoj hniav lov tas taw tas. Ua cas nej tus twg yog los cov los tiv thaiv na? Cov no yog cov yuav sawv los ua nom Hmoob. Es tus Tshuas Pov mob ruam tej muag nas kos no, tus Yeej no los hais es sawv daws yuav ntshai na. Tam sim no Muas yog tus sawv cev Nais Phoo, tiv thaiv Nais Phoo no, ho Muas yog tus coj ntawm nej cov Hmoob na, nej xaiv nom txog tus twg na? Tus uas yuav los nej cov Hmoob cov lus hais tias kom los nti mob nti ntsaj nti xaiv nti lus nti plaub nti ntug na, tus twg yog tus los nti plaub nti ntug los nti ntawm Nais Phoo na? Tsis muaj ib tug na. Muas los tiv thaiv Nais Phoo xwb tsis txhaum leej twg na, es yuav txhaum tus twg na? Uas yog Muas los cem Nais Phoo li uas Nom Pov cem li ntawd mas yuav txhaum li thiab. Los cem li uas Nom Xyooj thiab Tshuas Pov rau ko aub li kas no ces txhaum thiab. Ua cas tus Tshuas Pov no ho los cem peb na, ua phaj ua pheev na, ces ho tsis txhaum peb li na? Cov YouTube dev no los cem tom neeg zoo li cov dev vwm los tom neeg no ua cas ho tsis txhaum na? Es Muas rho nyiaj mus los tiv thaiv peb tus nom no txhaum thiab. Ncaws tas ntaus tas mas hais xwb ntsis na, es cov yog neeg es yuav ruam txog thaum twg Hmoob? Hmoob Amelikas los tiv thaiv Donald Trump na, ua cas ho tsis mus, ua cas lawv ho tsis los mus hais tias cov no los tiv thaiv Donald Trump tsis nyaj, muab cov no ncaws tawm tsis pub leej twg tiv thaiv Donald Trump na? Ua cas peb cov Hmoob es ruam npaum li no es thiaj li tsis paub nrhiav nom, es Hmoob thiaj li tsis muaj teb chaws? Muas Xyooj yog tus tseem ceeb tus yuav sawv cev ntawm Nais Phoo no. Nej xav kuv cov lus no yog tsis yog, muab kuv ncaws kuv kam thiab. Muas los cem Nais Phoo thaum twg los lawm na? Muas los tiv thaiv Nais Phoo puag thaum twg los lawm na? Tus twg yog tus cem Nais Phoo na? Tus Nom Pov aub, Nom Pov dev, Nom Pov lwj kav no xwb. Es tus Tshuas Pov, koj cas koj tsis mus tawm tuaj xub Nom Pov puag thaum ntawd na? Tag nrho Hmoob ntiaj teb no tsis muaj twg hais tau Nom Pov na. Nom Pov cov me ntsej muag dev Hmoob no twb zoo li cov dev vwm nim no xav tos tus twg ces tos na. Nws yog peb cov no na tsis tau noj ib ntsis nqaij, tsis tau ib npib liab, txog hauv ib khob cawv na peb cia li mas cem thoob ntuj. Sawv daws cuab hais tias tsim txiaj yuav neeg tsim txiaj txhob thaj cov dev vwm no. Koj tawm rooj ces koj yog dev xwb, lawv muab koj cem ua phaj pheev na. Vam Txoov thiab Neej Tswb lawv cov no tsis kam teb, lawv tawm mas tsis muaj nqis lawm thiab, koj yog ib tug neeg phem lawm thiab. Vam Tswv Pwv thiab Neej Txoob lawv muab Neej Tswb lawv Nom Pov dev lawv muab rhuav rhuav ces muaj ib co tseem tuaj Nom Pov lawv txoj ces thiab ne. Peb ne lawv muab peb rhuav rhuav peb cem cem peb, peb tsis teb ces peb ciaj dev thiab tias lawv tus ub cia li ntsej muag ruam ntsej muag phem, tau plaub loj kawg nws muab nws tus ntxhais quas. Ces tus qauv cas peb tsis hais na, peb twb tsis tau noj ib txhia liab na, twb tsis tau ib khob cawv ne, tsis tau noj ib nqaij ne, peb txhaum ua dab tsi? Neeg 30 xyoo nws leej lawm xwb los sab Amelikas tej los cem, los pog yeej ntxham cem txog Loob Tooj Xwm los cem cov npawg yog wb cov kwv tij, cov no yog dev vwm xwb na. Yog vim li cas no mas yog los nkias tswj kuv muaj ntsis chim thiab tias cov no na, kuv thiaj xav muab ncaws kuv yeej hais lus ceev thiab nws npog na. Kuv chim os, txhob ntsib kuv xwb thiab. Ntsib mas ntshe koj tau cheem na yog los lawm. Tsis cheem ces nws tsis npog ncaws xwb lawm cov yog ntsej muag phem no na. Nej yog cov los tiv thaiv nws puas, nej yog cov tsim txiaj, nej yog los tiv thaiv Hmoob lub npe ntag. Es nej los tiv thaiv Hmoob lub npe no yuav txhaum leej twg na? Txhaum li cas na? Ua cas cov cem hais tias plab ntswm sawv hlau, sim nyav noj nyiaj, cov no yog leej twg na? Tuam Pov thiab lawv ntse cas tsis mus tuaj xub cov ntawd puag thaum 2014 los na? Puag thaum ntawd los tau pes tsawg xyoo es tseem hais tias Muas Xyooj txhaum, Nkiag Tswb txhaum, Nkiag Tswb phem, Muas Xyooj phem. Yuav los noj los haus, nais phoo lawv sawv daws pab nyiaj rau nais phoo lawv puag thaum 1981 los lawm. Nais phoo yog sawv daws tus nom es pab nais phoo npaum li no na. Nais phoo tuag no thoob ntiaj teb quaj tas na, es lawv Nom Pov dev muab nais phoo cem, nej ho tus twg tsis tawm los na? Muas los tawm ces Muas yog tus nom xwb lauj. Es cas yuav ruam ua luaj yuav tsis paub nrhiav nej tus nom na? Es tus uas los tiv thaiv nej los ntim mob ntim ntsaj ntim xaiv ntws lus ntim plaub ntim ntug ntim noj ntim haus yog tus twg na? Nais phoo tuag lawm es tus twg yuav los tiv thaiv Hmoob na? Kuv yog Muas xwb, kuv yog Nkiag Tswb xwb. Ua cas sawv daws ruam sawv daws tsis paub tus yuav los thaiv kom sawv daws muaj noj muaj haus, tus yuav los thaiv kom Hmoob muaj ntsej muag na? Tus no yog tus los tiv thaiv Hmoob na. Es Hmoob ho tsis zoo siab thiab, Hmoob tseem hais yog ruam tas, ces kuv Hmoob kuj yog Hmoob ruam xwb lauj. Nraiv nraum nreej los ua neeg, ib tug nom los siab phem muab peb cov neeg ntes xa rau ub no, muab me ntes xa rau ab no, me teb rau tsis raws kev raws cai li. Hauv constitution ntuj tsim Amelikas teb no los na, muab cov dawb los txheem es nraiv nraum nreej thiaj nyob xwb. Es txhaum cov los tiv thaiv nraiv nraum nreej no puas txhaum mas? Tsis txhaum ne. Lawv los pab nraiv nraum nreej xwb ne, es los maj lawv los pab puas pua lab ntxwb, 30 lab ntxwb puas txhaum leej twg mas? Twb tsis txhaum ne, es Muas ho los pab ho txhaum thiab. Hmoob li Hmoob nej puas ruam mas? Kuv xav tias Hmoob ruam lawm. Tus uas yuav los thaiv kom Hmoob muaj ntsej muag, tus los thaiv kom Hmoob muaj noj muaj haus, tus ntawd yog leej twg? Ces tus ntawd yog Hmoob tus nom lawm no lauj. Es nej xaiv leej twg los ua Hmoob tus nom no Hmoob? Kuv mas kuv xav li no lawm. Tub Muas thiab yog Laus Kiam Tswj thiab Nyiaj Huas lawm, no yog kev cai ua neeg lawm. Yog hais tias Tub Muas thiab yog Laus Kiam Tswj lawv cem nais phoo, yav Txhua Pov nkawd tuag, nkawd los cem yog Laus Kiam Tswj thiab Tub Muas nkawd, nej ces yog lawm tiag. Nej puas tau cem ib los? Kuv tsis tau hnov nej cem lawm. Nej los tiv thaiv tus twg cem ces nej o xwb lawm. Nej los tiv thaiv na ho txhaum Vam Txoov, txhaum Neej Tswb nug nkawd xwb tiag. Nkawd niam nkawd txiv ces txhaum nkawd ces nkawd los hais nej xwb. Nkawd los hais tseem swb nej hos. Nej yog Hmoob na, nais phoo yog Hmoob na. Peb niam peb txiv peb kwv peb tij nrog nais phoo mus tiv thaiv lub teb chaws Nplog na, nais phoo thiaj tau nais phoo na. Thaum twg twg peb tus nom peb tiv thaiv lawm Hmoob ruam na. Thaum nais phoo ua na, Nplog muaj pes tsawg tus nais phoo, Nplog muaj peb tus nais phoo. Tam sim no Nplog muaj pes tsawg tus nais phoo, Hmoob muaj pes tsawg tus nais phoo. Nplog muaj 80 tawm tus, Hmoob twb tsis muaj ib tug. Hmoob puas txawj txaj muag, Hmoob puas tu siab los muab nej tsuj loj npaum li no na? Thaum txog teb chaws Nplog muaj pes tsawg tus nais phoo, Nplog muaj xya yim cuaj kaum tus, Hmoob muaj nais phoo ib tug xwb. Peb no thiaj tiv thaiv nais phoo ntag los. Ua cas thaum nais phoo ciaj nej ho tsis hais mas no pov? Tej phum ntsuag txav lawm es nej los luag tsawm luag pim luag qau. Sawv daws mas ntshai cem pim cem qau, ntshai tsam lawv cem yus lub pim, ntshai tsam lawv cem yus rab qau. Sawv daws tsis kam los tiv thaiv li. Yawg Neej Saub yawg Kaim lawv cov no los tiv thaiv mas tsawm tab tsam sawv daws ntshai Ntxawm Pov los cem sawv daws cov pim cov qau na. Pim qau sawv daws muaj ib yam thiab. Es kuv los ntshai nws na. Tos kev sib ntaus ua plaub thiab pab kaj rau tim city rau tom state tias tus no los cem peb los rhuav peb tsoom siab tos kev ntaus, yog city thiab state tsis hais ces peb sib ntaus ces city thiab state lav thiab. Teb chaws no nws tsis yog cov yawg ntsej muag dev nws tswj na, nws yog nom Amelikas tswj na. Hais kom lawv cheem lawv tsis cheem ces sib ntaus ces lawv cov city thiab state lav xwb lauj. Nws hais tsis tuag xwb las, nws yog tus nom dab tsi na? Yog kuv los tiv thaiv nws txhaum nws, txhaum li cas rau nws na? Mas kuv xav tias ua siab loj ntawd tsis hais ces no lawv cem ciaj dev li peb xwb na. Tub Muas thiab yawg laus Nkias Tswb na, kuv support nej 100 percent. Nej tsis swb nej tsis txhaum rau leej twg tsis ntshai li na. Yog nej cem Dej Phua nej tua Dej Phua ces txhaum tiag. Peb cov Hmoob Lauj no na, Dej Phua yuav mas tus poj niam, peb twb tsis hais, peb twb tsis cem Dej Phua lawm ne. Cov lus no yog lawv cov Hmoob Hawj hais rau kuv, kuv thiaj paub xwb, kuv twb tsis paub txog qhov no ne. Kuv tsuas hnov hais tias Dej Phua yuav mas poj niam, tsuas hnov no xwb, kuv tsis paub tias leej yog li cas. Yawg Ntxoov Ntsej Hawj thiaj hais rau kuv hais tias niam mas mus ua hauj lwm tom Xam Thoo, Dej Phua lawv los xyuas ces lawv dag tias kom mus kawm ib tug nraag npaum tim Thaib teb thiab lawv los kho mob tau ces lawv coj mus kawm tim Thaib teb ces lawv coj cia coj mus txiag nram Vees Cas lawm xwb no ne. Ces txiag tau ces lawv cia coj los yuav ces mas los txog mas hais thiab hu ua Colonel Tooj Vas, Colonel Ntxoov Nruas thiab txiv Tooj Xeeb, Captain Tooj Xeeb thiab lawv muaj ntau tus nom coj mus hais ua yawg nom tub tsev. Ces mus hais ua ces yog nim no Colonel Tooj Vas thiab Colonel Ntxoov Nruas lawv tsis zoo siab, peb ua rog ua tiv thaiv poj niam me nyuam xwb tiag. Yog Vaj Pov tseem yuav mas poj niam lawm thiab mas tsis ncaj ncees tsis zoo siab rau Vaj Pov. Mas mus hais ces mas mus txog tom Dej Phua ces tab coob ces mas, mas koj tuaj los, koj yuav tuaj yuav koj poj niam los koj yuav tuaj yuav nyiaj? Lawv puav kev tas mas nyob lo lo yuav nyiaj xwb tsum. Dej Phua nthe tau yog 20 txhiab li, 20 txhiab rau mas xwb. Ces Dej Phua nthe tau 60 txhiab rau yawg Nyiaj Tsu lawv ces plaub tag ces lawv thiaj kom yawg Colonel Tooj Vas mus zov pem roob Phav Xais ces lawv thiaj pauv luj tes rau yawg Tooj Vas tuag pem ne. Ces lawv yuav tua yawg Ntxoov Nruas kom mus saib thab ham puag tom Toom Hav Mus Kawg ces lawv muab Colonel Ntxoov Nruas tua rau tod lawm. Ces Tooj Xeeb, txiv Tooj Xeeb ntshai, Tooj Xeeb khiav rau lav 52 lawm. Ces mas ntshai mas twb khiav mus nram 52 mus ua tag ua fev rau Nplog lawm ne. Peb puas tau cem Dej Phua lawm na? Npaum li no peb twb tsis cem lawm. Ua cas cov neeg ntsej muag dev vwm dev tom no tsis tau cai no nej cov Hmoob na? Kuv tias Muas yog Hmoob tus nom lawm na. Tus twg tsis zoo siab hais tuaj sab, kuv sim hais sab. Es nej yuav nrhiav tus uas los muab nej noj los li niaj hnub no los? Nej yuav nrhiav tias lawv, nej zoo li cov aub yus tus txiv aub tuaj sab hauv lawm ces sawv daws muab tom los? Los yog nej yog neeg es nej paub tias ua peb tus tuaj sab, peb tus yog no ces lawv muab peb tus tom los peb tau pab na. Ua cas nej yog dev xwb, tsis yog neeg, neeg paub sib pab lawm. Tus twg yog tus yog, es tuaj tus yog lawm, kuv tuaj tus yog xwb, kuv tsis tuaj tus swb lawm. Kuv tuaj tus zoo xwb, kuv tsis tuaj tus phem lawm. Kuv paub tias qhov twg yog qhov yog tiag. Vim li cas kuv paub tias Muas yog tus yog, Muas yog tus tawm nyiaj yog tiv thaiv Nom Pov tsis pub Nom Pov rhuav Dej Phua ne, mas Muas kuj yog tus yog. Nkias Tswb yog tus tiv thaiv Dej Phua, Nkias Tswb yog tus tawm nyiaj los mus tiv thaiv. Niam, Nkias Tswb yog tiag. Es nej yuav kom los nti xaiv nti lus nti plaub nti ntug, nti mob nti ntsaj, twg twg yog cov nti mas? Nkias Tswb thiab Muas nkawd ob tug li thiab, Nom yog nkawd thiab. Kuv mas kuv hais li no xwb kuv tsis ntshai thiab, yog zoo li Tuam Pov lawv cov no ces txhob ntsib xwb tiag. Ntsib ces tsis tau cai lawm, ncaws tas mam hais, ntaus tas mam hais cai tom qab thiab. Kuv swb kuv kho thiab, kuv swb kuv mam thov xwb thiab. Ces Tuam Pov thiab nkawd ntshe mus hais kom Neej Tswb thiab lawv tuaj tawm tsam nkawd Muas thiab nim no Nkias Tswb nkawd xwb, kom lwm tus Hmoob tuaj tawm tsam xwb. Ob tug no muaj npe nyob qhov twg, tsim txiaj nyob qhov twg, kav Hmoob nyob qhov twg, tshaib Hmoob nyob qhov twg, ua nom nyob qhov twg, nws poob pes tsawg xiam liab rau nais phoo. Tub sab nais phoo, nais phoo thiaj muab tua pov tseg xwb. Nyiag nais phoo noj, nais phoo thiaj muab tua pov tseg xwb, tsim txiaj dab tsi cov no na yog dev xwb. Ua cas cov YouTube dev no los tos neeg, ua cas nej tsis hais cov YouTube dev no na? Koj tsis muaj xiv dab tsi, koj lam tau los cem luag pim luag qau, mus muab lub npe phem pov rau luag. Ua li cov Hmoob no tsis tau cai, tau cai ces yav Muas Xyooj thiab Nkias Tswb nkawd yog nom thiab. Hmoob nej cov Hmoob cov nom thiab. Kuv xav kom peb sawv daws paub cai lawm paub ntse lawm, ua neej nyob ntshaw kom muaj nyiaj, ntshaw kom muaj teb muaj chaw, ntshaw kom tau noj tau haus thiab, kom luag txhob muab yus tsuj txhob muab yus ntaus thiab. Cov no lawm ua nom na, ua nom tus ua nom yog tus no lawm. Thaum Yawg Kiab Toom, cas vim li cas Yawg Kiab Toom ho tau ua nom ib zaug? Yawg Kiab Toom lawv hais cov Hmoob nyob Noom Hej muaj Nplog muaj Pub Thawj tuaj khuj Hmoob tuaj ntaus Hmoob. Yawg Kiab Toom qaw ceg ris pes nrog lawv sib ncaws nrog lawv sib ntaus, pab tau Hmoob ces Hmoob thiaj muab Yawg Kiab Toom ua nom Kiab Toom no lauj. Yawg Kiab Toom tus nom yog tiv thaiv Hmoob na. Es yog yawg ces Kiab Toom quav yeeb Kiab Toom phem li ub li no noj nyiaj li no. Niaj hnub no tiam ntawd yog Yawg Kiab Toom lawv tiam, Vaj Pov tiam. Nyob tim Looj Ceeb Vaj Pov chim heev li ces Vaj Pov tuag xwb. Vaj Pov tus twg phem ces cab tua pov tseg. Vaj Pov thiaj cia xwb, ua neej nyob tiam ntawd ces luag heev li no. Tiam no ua cas peb cov Hmoob na, cov pab thaj na, Minnesota Hmoob pes tsawg caum phav leej, ib xyoos pes tsawg phav pes tsawg pua, California pes tsawg pua phav pes tsawg leej. 50 xyoo no Hmoob muaj dab tsi lawm? Hmoob twb tsis muaj dab tsi ne. Ua cas Hmoob tsis kawm ua neeg na? Ua noj ib txhia tau tseg ib txhia. Ua teb lawm qhov no peb muab noj kom tag, qhov no peb tau cia noob. Ua cas Hmoob ruam npua luaj? 50 xyoo no Hmoob muaj ib txhia liab nyob qhov twg na? Hmoob puas ruam es Nkias Tswb thiab Muas nkawd los tiv thaiv nej puas hnov txhaum nej thiab? Tav se peb sib ntaus tas peb mam hais tom qab. Yog los Nkias Tswb, yog koj txhaum dab tsi na? Koj mus hlub lawv koj mus pab lawv txhaum dab tsi na? Yog koj mus ntaus lawv koj mus, kuv cheem koj tias yog los Nkias Tswb, koj tsis mus pab tiv thaiv koj tus nom no, koj mus tiv thaiv koj niam koj txiv xwb na, koj mus tiv thaiv koj tus tub tus kiv xwb na. Ua kev cai ua neej nyob ces tsis ua li ntawd xwb lauj. Cov no tsim los li cas? Tsim kom peb sib hlub, es yuav tsim los kom peb sib rhuav peb sib tog li cov Hmoob no na. Kuv support nej, yog los Nkias Tswb thiab Tub Muas thiab Nyiaj Huas, peb cov no tuaj thiaj pab nej puas ntau lawm na. Es vim li cas Nyab Laj tuaj Nyab Laj puas hais tias peb yog Hmoob es tso peb dim na? Nplog li tuaj hais tias peb yog Hmoob tso peb dim na. Vaj Pov cov tab ham na, Vaj Pov cov tis taw cia li muab peb ntes coj mus kaw, peb 14 xyoo cia li muab peb cab coj mus kaw coj mus rau txim tuag. Peb twb nyob tsis tau ces Vaj Pov tsis yuav peb los Vaj Pov peb tus nom lawm, peb khiav raws Vaj Pov lawm. Vaj Pov tsis coj peb khiav tab sis Vaj Pov, vim hais tias Vaj Pov yog peb tus nom na, peb nrog Vaj Pov nyob, Vaj Pov pab peb, peb pab Vaj Pov, lawv tsis yuav peb los peb tua ces peb tsum raws Vaj Pov thiab. Vaj Pov tsis yuav los peb yeej raws lawm, yuav los yeej raws lawm. Raws kom tau tuaj txog no es sawv daws tau zoo, sawv daws ho tias, es Vaj Pov, koj niam koj txiv hlub koj tu koj laus, tsam no koj ho rhuav pem koj niam koj txiv. Yog li no ces Hmoob yawg tsiaj tsis txawj hlub neeg, tsis txawj hlub yus niam yus txiv, tsis txawj hlub yus niam yus nom yus tswv. Nws yog txoj cai ua neeg, ua neeg sim ua li no, ho yog ua tsiaj ces kuv yog tus loj ces kuv tom koj xwb tiag. Kuv yog tus loj ces kuv noj koj kiag xwb tiag. Los tsiaj mas ua li no, neeg ces ua li nej ua no ces yog lawm thiab, es kuv tham ntau lawm thiab. Tso rau nej es txhob xav li cas. Kuv yeej, lawv muab kuv cem cem ces kuv yeej siab muaj ntsia luv thiab yog los, es nco ntsoov thaum twg cheem kuv thiab. Yog koj cov lus ua tsaug mas vauv koj rov qab tuaj koom peb thiab. Kuv tsis kho, kuv los txog no xwb. Ua tsaug koj cov lus na, koj cov lus no yog ib co lus txiaj lus ntsim lus nyiaj lus kub. Tiag tiag ces yog peb yuav tham li koj tham no ces yuav khib lawv cov neeg phem ntawd dhau lawm, tab sis yeej xav kom cov uas nyob li nej no tuaj tham ntau. Ces tam sim no ces yog yuav muab hais qhov tseeb ces yog yeej thiab Tsuas Pov nkawd hnov mas lawv yuav chim heev, lawv yuav khib. Tam sim no ces Hmoob Nom ces tsis muaj leej twg ua tau tias yawg Muas Xyooj thiab yawg Nkias Tswb no ntag thiab. Ces yeej ua peb cov no, peb cov nyob ntawm lub xov tooj cua no ces yog Hmoob Nom lawm ntag hos. Peb thiaj los tawm tsam tau cov neeg phem ua suab ntsiag tag nrho lawm ntag hos. Ces zoo siab qhov koj tuaj muab peb tsa ua Hmoob Nom los qhov no peb yeej ua nqa tes ua koj tsaug na, koj cov lus no yog ib co lus txiaj lus ntsim na. Lus tseem ceeb lus yog txoj kev ua neeg ces yog li ntawd hos es nyob nyob cov YouTube dev tas zoo li cov dev vwm es cia li muab luag tom rau ub rau no es sawv daws tus twg ces phem tshaj plaws ces sawv daws pem mloog tus ntawd es xyaum phem, es tsis xyaum ua neeg zoo. Peb cov Hmoob, lawv muab nej ncaws tus twg yuav tiv thaiv na. Tsis muaj tiv thaiv, tsis muaj leej twg tiv thaiv lawm ne. Tam sim no lawv muab Hmoob ntes tus twg yuav hais na, tsis muaj Hmoob hais lawm. Nkias Tswb thiab Muas thiab Nyiaj Huas, nej cov no cov muaj nyiaj, nej cov no cov mob siab Hmoob, nej thiaj los tiv thaiv yuav muab lub npe, ces nej tsis yog Hmoob no xwb las. Tus twg tseem siab hais rau kuv no nrog kuv siab hais na, hais tias kuv ruam ces tuaj nrog kuv hais thiab, tuaj cem kuv thiab. Vim yog kuv ib qho mas kuv hais no rau koj vauv na, peb tsis tas yuav tom nais phoo cov me tub me nyuam tso cai li os, ob niag ntsej muag Tsuas Pov mob ruam ntawd hais li hos. Nais phoo Vaj Pov nce kiag saum sam thiaj thaum twg mas nais phoo Vaj Pov yeej hais no ne, kuv cov me tub me nyuam Hmoob, kuv yog nej niam nej txiv na, es lub xeem no mas tsuas yog lub xeem Tshoob xeem Kos xwb os, peb yog tib tug Hmoob na, es kuv yog nej niam nej txiv, nej yog kuv cov me nyuam no lauj. Luag yeej hws tag nrho sawv daws lawm. Luag tsis tau yog hais tus Hmoob Vaj tus Hmoob dab tsi xwb, luag hais tias Hmoob ces yog nws tub me tub me nyuam tag nrho. Niaj hnub no cov ntsej muag ruam ntawd pheej yuav tias lawv tsis toob kas kom nej mus tiv thaiv na, nej pheej mus tiv thaiv dab tsi li os. Niaj hnub no lawv cem os, vauv Muas wb no na, peb thiaj tias peb nais phoo yeej lees ua peb niam peb txiv na, peb tiv thaiv peb niam peb txiv li koj hais xwb, tub qau leej twg. Koj cov lus yeej yog ib co lus zoo mas. Vaj Muas tab xwb los es peb tsis tau Muas tab los? Es tua 23 40 phav tus no yog cov Vaj tua xwb los yog peb tua nrog rau hauv thiab mas? Peb tua nrog rau hauv lawm. Nais phoo Vaj Pov xaj li cas sawv daws ua li cas lawm, zam no Vaj Pov tuag, es sawv daws ho tsis los tiv thaiv Vaj Pov. Vaj Pov hlub nej cov Hmoob no, Vaj Pov muaj nyiaj pab nej cov Hmoob ntau npaum li cas na. Ua li kuv hais tub Looj ne, koj yuav ua nom ces yaim nais phoo tus ntxhais lub pim xwb tiag, yog ua li cas yog nais phoo muab koj tsa ua nom xwb tiag. Looj heev hlo niam muab nais phoo tus ntxhais nrauj kiag ces Looj puas tau nom na? Ntiaj teb rau sawv daws hwm, sawv daws nyob nais phoo xwb na. Ne, tus twg qhov yog tshaj na? Yog yuav nais phoo tus ntxhais ces nais phoo tua ces tsis yog Looj xwb lawm. Nais phoo cov tub ua tsis tau ces cov vauv ua ces Looj laib xwb tiag. Kuv mas kuv tseem, thaum ub Looj tuaj nram no kuv twb hais Looj li koj thiab mas kuv tias koj mas muaj hmoo kawg, koj tseem yog Noob thiab Toom thiab tseem ho yuav laib Noob Vaj Pov cov me nyuam thiab mas thiab tseem yog xib hwb huab tais rau sib yuav xib hwb huab tais ua cas koj yuav tsis ua siab ntev, koj yuav los tawm tsam nais phoo no. Yawg mas thiaj muaj cai zog rau kuv thiab tiag, tiam sis kuv hais tias tej zaum yog hmoov tas lawm na. Yog kuv yeej nais phoo, yawg tsis yeej nais phoo ib sim neej na, ntiaj teb no yuav tuav nais phoo tag nrho no, yog kuv yeej nais phoo tsis yeej li na. Nais phoo yog vim koj lo lus, koj lo lus koj tsis yog ib lo lus very powerful na. Ua siab ntev yaim nais phoo tus ntxhais lub paum ces tsis ntev yuav tau nais phoo tus nom, tsis ua siab ntev ne. Kuv hais los kuv yeej hais tsis ntshai li no tiag tiag, ho tsis tau hais paj lug li los hais tseeb li no. Vim li cas, tseeb li koj hais koj tiag tiag. Vim li cas nais phoo hlub Looj lawm na? Yawg Npis Tsu no yog ib tug heev neeg na, nais phoo caum phem los ntawm nais phoo, los ntawm Npis Tsu na. Nais Npis Tsu pab nais phoo na, nais phoo thiaj mas nais phoo tus ntxhais rau Looj ntawd. Lawv los nyob Looj thiab, Hmoob Lauj twb tsis lav Tob Paj Txhim thiab Hlob Looj lawv cov no, twb tsis lav Npis Tsu lawv cov noob no, nais phoo lawv lav xwb ne, lawv twb tsis tua xwb, yog tsis yog nais phoo ces tsis muab lawv tua tus noob li. Xwb nim yuav cheem tau nais phoo na lub caij ntawd. Koj lawv yeej tham qhia kuv mas tias Looj lawv tej nyiaj lawv mus kawm ntawv Vees Cas na nais phoo muab rau lawv xwb na. Xwb no, yog lawv pab cai npua thiab nais phoo lawv pab Looj lawv cov kwv tij xwb ne, pab niam hlob Npis Tsu lawv xwb ne. Niam hlob Npis Tsu lawv tuaj xyuas peb, kuv txiv thiab Looj Ntsuj lawv mus ua neeb pab mus ua neeb kho xwb, nyiaj txiag yog nais phoo lawv pab xwb ne. Lawv cov kwv tij, yog kwv tij Hlob Paj Txhim lawv cov kwv tij nyob tau Vees Cas xwb ne, lawv nim yuav muaj kam dab tsi ua. Lawv muab hlob Npis Tsu tua tuag nyiaj pais du lug, lawv dim txoj sia tawm xwb ne, ua cas lawv los los tsim txiaj, los los lawv nyob tau Vees Cas. Koj ces nais phoo yug lawv xwb mas, koj lo lus koj hais koj ces tu siab qhov tias zoo li yawg Looj tuag lawm sub yom puas yog? Hlob Looj tuag lawm. Ntuas li koj rau Looj ces yog lus kawg nkaus li mas, ua siab ntev, cas tsis ua siab ntev. Koj yuav sawv ua Npis Tsu ces ua cas yawg Npis Tsu tuag lawm, hlob Npis Tsu tuag lawm, koj tsis yaim nais phoo tus ntxhais lub pim twj ywm xwb, yog ua li ko ces poob kiab, poob kiab thiab poob ua yawg Npis Tsu lawv lawm lauj. Koj lo lus no tseem ceeb ho vauv, yeej yog ib leeg tas.